Хула кунӗ – ҫемье уявӗ. Шупашкарти ҫамрӑк ҫемьесем кашни ҫулах уяв тӗлне ача кӳмисене илемлетсе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫулсерен иртекен ҫемье пултарулӑхӗн «Аистенок» фестиваль кӑҫал та чылай ҫынна тӗлӗнтерчӗ. Кунта ача кӳминчен юмахри пӗр-пӗр сӑнара, чӗрчуна ӑсталакансем пуҫтарӑннӑ. Юратма ӗлкӗрнӗ стрижсен самолечӗ те Хӗрлӗ тӳреме ҫитрӗ. Ӑна конкурсра пиллӗкмӗш ҫул хутшӑнакан Иннӑпа унӑн мӑшӑрӗ темиҫе кун хатӗрленӗ. Хула кунӗ тӗлне стрижсем килессе пӗлсен тӳрех мӗнле сӑнар тӑвассине ӑнлантӑмӑр теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Андреевсен ҫемйи пусмапа картунран калӑпланӑ тортпа тӗлӗнтерчӗҫ. Ӑна Иннӑн амӑшӗ Людмила 3 ҫулхи мӑнукӗпе кӑтартрӗ. Ҫак аистенок уявне внучкӑпа килес терӗмӗр эпир. И ҫакӑн пек хитре торт турӑмӑр. Ку торт ӗнтӗ чӑваш национальный тӗррисемпе ӗнтӗ хитрелетес терӗмӗр ӗнтӗ. Иннӑпа Людмилӑна ҫемье пултарулӑхӗн «Аистенок» фестивальте хавхалантарма пӗтӗм тӑванӗсем пуҫтарӑннӑ. Наша команда сильная и непобедимая! Ура! Тӗлӗнмелли пайтах пулчӗ уявра. Робот, темиҫе танк, уйӑх ҫинче ҫӳрекен хатӗр, паровоз, юмах-халапран калӑпланӑ сӑнарсем те самай. Виҫӗ сысна ҫури, аистенок, Мальвинӑпа Кӗлпике илсе ҫитрӗҫ кунта. Акӑ, тӗслӗхрен, пӗчӗк Илюша Феррари спорт машини ҫинче хӑйне чӑн-чӑн Шумахер пекех туять. Тӳресем ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк номинаципе вуншар пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ, кашни кӳме ҫӗнтерӳҫӗ ятне илме тивӗҫ. Наци колоричӗ конкурсра Шупашкарта пурӑнакан чӑваш тӗрриллӗ тумӗсене тӑхӑннӑ Чугуновсен ҫемйи «Чӑваш ачисем» ятлӑ кӳмепе мала тухрӗ. Малтанах вӗсем пирӗн республикӑра ҫакӑн пек пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пуррине те пӗлмен теҫҫӗ. Пӗр эрне ӗнтӗ чупрӑмӑр, пӗр эрне хатӗрленсе, пӗр кун канмасӑр, ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ӗҫлесе. Аистенок фестивале хутшӑнакансенчен нихӑшӗ те парнесӗр юлмарӗ, пурне те теттесемпе кучченеҫсем лекрӗҫ. Пухӑннисем юрӑ юрласа, вӑйӑсем выляса тулли кӑмӑлпа килӗсене саланчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.